Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík Jun 2022, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Añárar góror dahár uggúa ziran entekal óiye. Allaye rahmot gorók, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Añára ziran Abu Lueng hoi. Toi bekkúne dua goríyo. Zedin niki fúrai zagói duniya yíanottú, hedin híbar amoló híbar fóti fúrai zagói. Ziín bálai ham goré, ham ín táke. Ziín seder beder goré, hín de asé hóraf kam eri giyé de óile hóraf zaibo fúañti, bálai eri giyé de óile bálai zaibo fúañti. Zaat táibo. Lekin nizor amol bon ói zagói de hétolla bekkúne hísab kitabor mazé ahásán no fán. Beci dindar manúic, moot ó beci ahásánor sáñte óiye. Ar íba óite fare Nolboinnar, fura no zani, ziran hísabe zettóran zani eri. Tóile aziyar hotá óiye de, Saik Kongsi, Predoangot Prom Pram mazé, mani Prer bar kule, decór bar kule, decór bútore nakam de yían, Amerikar Naingkrare Wenjir, Naingkrare ofisor torfótti uggúa membore hoór. Amerikanor Naingkrare Wenjir, Naingkrare ofisotti uggúa zimmadare hoódde, hoódde Borma decór bútore nakam, bidecót nakam. Ar decót mazé yó taré kuittai félaiyé, decóittaye. Bidecót mazé yó bidece kuittai félaiyé, bidecóittaye. Hare? Bormar sorkarore. Lekin kuittaile ki óibo, aij foijjonto to honó dabbic no de. Aij foijjonto aijjó honó ki no de. Mani ki anor rezalt neeli no aiyé. Íte nice fori no za. Te hoban Rengunottú Borma, Rengunottú aile age Borma hotá cík zanon no, fusár gorá no foitto. E boóut de dhabo hoite hoite maincé gom gorí Borma hotá zane falla en hoito. Te saigorong uggúa aiccé bóli hoóde ite de bicí e boóut de dhabo hoiyé. Fuain hodún, bura hodún miliyóre fuaci betkar. Hoóde, yá de militeri aiccé, itarare ekka dhako, Borma hotá zanai de itare. Aiyóre bóle hoó cúru goijjé. Hoóde, bura manúic fagaiyé, fuaci manúic háiye. Hoóde mamu, bura manúic fagaiyé, fuaci manúic háiye, kúci aci goríye, en hoiyóre mari diyé bóle gúraiyóre suar. Ene, iyá yó bura manúic fagaiyé, fuaci manúic háiye, kúci aci goríye, mamu ki goríye, íin hoilé óibo né? Unti duniyaiye thait goijjé en hoilé óibo né? Decóittaye thait goijjé en hoilé óibo né? Mogor tai uñite foitto na. Te de huni kiyóre abbic no de. Diyé né? No de de óile thait goríyore faida no. Tou mogor ucaráre dedduwa bol dedde, hontaráre decóitta PDF hoódde híinoré bol dedde. Mani tuáñra aró dóro gorí maro, tuáñra kuittai félai faijjó, en hoiyóre bol dedde. Lekin NUG-r ziín hodún, Podong ziín asé, NUG-r mazé sáf ókkol hotá hoóinna asé, iín kissú Fransot, kissú Amerikat, kissú de asé, NUG buli no, zedún UG, MUG, demokresi, fimokresi loiyóre duñijjilla asé, 45 raitor galu ókkol, héçe ziíne galuwai goittó, ar hodún 45 raite gour loi zaitó de hodún Arkanor mazé gour ókkol, ziín din asé eriya motamuti. Iín bekkún dai lagai diyé hare, PDF edde CDF olare, zar zar DF loi, zar zar elaka loiyóre tete lorai goró. Hanar rocótolla Amerikaye biliyon biliyon thiañ bajet goijjé, hintu óre foóñser goi NUG-r torfótti, ar tarár koume yó der. Hítara necenal bafe gorí faijjé ham yíanoré. Necenal bafe hoilé añáráre maredde saiya buli hoi fodhor gorí tará de asé NUG buli hoi uggúa bañdí nize baze goijjé de. NUG buli hoi uggúa bañdí, hé, te NLD re báñgiyóre NUG diyé dé, lekin N íba no lare. Mane, NUCC gúille N íba no lare. Duniya agagura sair gorí, hítara uggúa duniyaré de asé focus goríbolla bóli, duniyaye tarálla hotá hoibolla bóli, aré, de asé team uggúa boni gelgói, hítara haré guide gorá cúru goijjé, hítara PDF ola, CDF ola, decór mazé hodún automatic olele uçí giyói de manúic ín. Militaryr uore mon hóraf óiyore manúic ín automatic uiththé de, ítarare kiyótti tulí diya no fore. Tará automatic uiththé de. Military manúic maredde yián decóittare bordac gorí no fari automatic uiththé de. Hítarare ítara ki gorá cúru goijjé, usong gorá cúru goijjé. Tuáñra engoró, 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 engoró goitté goitté tarare ator butor goilla. Kiyá? Hána loiyóre mojbur goríyore ator butor gola duwa. Hána loi mojbur en hoódde óile tará manúic bicí zoitte, mane intu loraiyé military ye dáiyore óre óijjoi. Te ene lari zura dóri ar training mening diyore military mara cúru goijjé, te ehón PDF, CDF boni giyói. Toi ítara ítarare guide goitte goitte ítara ezzon loi ezzon milamil ói giyói. Mane, tará to abbar, añára tuáñrare, tuáñralla tiya foicá baáre tuliyum, tuáñralla hotábattára hoiyum, tuáñra añára hoóidde héen gorí soilló, ezzon loi ezzon ettefak gorá no fore. Ki gorá no fore? Ezzon loi ezzon ettefak gorá no fore, habos gorá no fore, zuban báñga no fore. Ítara baáror gine, mane, decót PDF, CDF ziín asé, híine zendilla zendilla hoór, hítara hoóikka zar, duniyai hoóikka zar, larái gorédde ítara hoóikka zar, hé ant asé, NUG r, ere de asé, leadership dói ókkole ki gorér, zaga bor zaga zai zaiyóre, funding ókkol, funding ókkol tulí tulíyore, tiya foicá tulí tulí ítarare foóñsar, kessú tará hár, kessú tará foóñsar, ar ede asé híin loi ítarare bekkúnore milamila fán gorí der, toi hoódde maro, moro, maro, azad goró decóre. Moro, maro, azad goró decóre. Añárar thíka. Ya Rab, Allaye hál goille gorón, warna zura dóibar nái. Zura, zura. Kiyá? Baáre ziín asé, híin bútoror gínolloi taalukat nái. Duniyaiye siné de híin. Ítarattú baáror gínottú mon de Mog Bormár loiyóre milibólla aháitta. Mog Bormár loiyóre milibólla aháitta. Baáror gínottú mon de. Óite fare, bútore honó bezal asé, zeddúr buzír bái hoi no fari. Tóile Mog Bormár loi mili goittó mon, to Mog Bormár loi miliyóre 70 bosór fán, 80 bosór fán goríyóre fúrai no fare de iccí síyanore, ítaraiyó hé antasé zaitó mon. Hontará, ítaraiyó hé antasé zaitó mon. Agor maincé zilafi banaiyé golot. Zilafi zudi zetará furan banoinna asé, ítara zudi zilafiré uzu, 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 uzu gorí gorí atta banai, fang gorí zudi banaitó, ehón zilafi atta marka ói zaitó. Lekin keén goijjé? Zilafi golot gorí banaiyóre ezzone mazótte hana uggúa di gul, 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 beha, beha, beha gorí gorí banaiyé de zilafi. Arai fes, arai fes, arai fes di diyóre zilafi saikka saikka gorí gorí banaiyé. Hú, cúruttí zibáye banail híbaye golot goijjé de, aze zilafi uzu óile no siné maincé. Keén? Zilafi uzu óile no siné, zilafi beha óile siné de, beha. Keén goríle zilafi, zilafi en goríle mottor ibá beha, fes tinnúa táibo, araiyúa táibo. Tóile añárar furan dec azad ódde ottót añárar Rohingyar nam accíl, Rohingyar sób kessú accíl, zedún accíl, beggún accíl, oinno koumor right, añárar right, same to same accíl. Tó añárar murubbi ókkolore golot gorónor zoriya añárattu right beggín wrong ói giyói, right beggín giyói, loi félaiyé, no? Añárar murubbi ókkole golot gorónor zoriya. Toi kiyólla golot hondí? Mog Bormár loiyóre mili tákonottí. Mog Bormár loiyóre mili tákonottí añárar golot. Éçe Mog Bormá Arkanot, Rengunot, walla billa éçe dhor ladde. 8000, 8000 mail, 10,000 mail dure, héçe dhor ladde. Hé thíthai kissú 40,000 kilomitar dure. Híntu lota dhor ladde, dase ítara zeén hén gorí solo, én hoidde. Éilla hoite hoite dase añárar DG sáb Allah duniyaittú fúrai giyé, añárar duniyaittú fúrai giyé de, deikkó, Allaye rahmot gorouk. Mog Bormá loi Ítara hoóde engorí solo, tará hotá motin solo, tará hoóde engorí decót zogói. Foro óibo hísaf insáf. Hísaf ó insáf ó ín foro óibo. En hoilde añárar dec hísafe. Ya añárar tani dui lombórot di ze zibá ehón 1 bosórolla dile de 12 bosór há. Íba óilde DG-r hána. Oinno mikká kintu ho bosór baade félai di fare. DG félai no fare. Sóse 10-12 bosór háiyor uddá no fore de, Allar logi ói di. Ham yián loi rokko are. Te ya íba hone hobo, ho bosór táke Allah behétor zane. Hone diye, hone no de, kiye diye, kiye loiye. Te héndilla eriya, nam he Abdul Mera. Te hoite saidde ki, waiya baáror gine bútoror ginore dei no fare, no mile wa. Buddí loiyóre milai no fare. Mok Bormar loiyóre furan nine añárar golot goijjé de hétalla buliyóre, hítara dul gorí solon nan añárattú golot óibo falla cis yián bec bák maincé buzé. Kiyá, Mok Bormar loi solile agor maincé zendilla dhúka háil, 60-70 bosór fán añárar koum mori mori accíl, yaiyo héndilla morat táibo, morat táa foribo. Kissú maincé hoódde añára héndilla gorí ore Mok Bormar moti no táikkum. En hoódde, lekin zin hodún baare neta hísafe, nizor gín nize uiththé de koume tuille de no. Neta hísafe zettaran sine, ítara hoódde ki Mok Bormar loi mili solo. Aitta. Age ziyán goloti zilafi beha beha goijjíl, éilla gorí gorí zilafi beha beha goró. Furan nine zendilla zilafire beha banaiyóre hábai di giyói tuáñrare, yaiyo héndilla goríyore agor gine zeéngorí azadi no fa, Mok Bormar fiça hái hái zendilla furai giyói, yaiyo itaraiyo asé de híine hoódde ki Bormat asé de híine hoódde Bormaye zeén goró héen goró. Baáre duniyait ziín asé, híine hoódde ki Bormaye zeén goró héen goró. Toi, hoçé PDF loi, CDF loi, falana loi, dosana loi, NUG loiyóre zendilla taalukat, añárar gín loiyóre, añárar fouj loiyóre héndilla taalukat asé né? Taalukat goré de híbar uddá dei no fare. Ya ar ek damice, ar ek dhoilla hotá hodún cúru goijjé wa. Ham yiánor añára akire anjam foijjonto zaiyum. En hoór. Mok Bormaye, Moge bunda bunda manúic hédin naiye ya. Hédin naiyo, hoçé Kilaidhongor mazé né, hoçé maiyafua uggúare fijottú wá kum maijjé dé. Ene, fijottú wá kum mari, goddana lamai félaiyé. Bafor handor mazé bafo hander. Ya Rahman Rahim, bafo hander. Zerfua de handibolla nai, uggúa zerfua handor hamfú loror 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 de. Subhanallah, goddana intú lamai félaiyé dé. Híbar insáf no tuas. Eé? Óre hoó uggúa manúic asé de híinor mazé fosad beci goríyore lagai dibolla. Ham yiánor akire anjam foijjonto zaiyum en hoódde. Yián Allaye kamiyab nogoríbo, zaiyum hoi faribí de. Zindigi de torí norí mazé furai félailé otometik. Kobi óre, kobi eçe, kobi eçe, kobi eçe. Bilai zur giyé fán. Bilai zodi zur za, adá fotót, adá rastat, keñt kuñt, maramari, dóradóri, ze zintú faindó tappor tuppor mari loraire, haindáttu, haindáttu, haindáttu. Héndilla mazé zindigi furai gil goi. Abbar ol zulotte ekkere gorí gorí tito óiyos, fitino ki abbar. Akeri mokam foijjonto zaibar zu nai. Kiya? Zaibar zu ka nai? En hoódde óile manúic honikkiye boi no táke. Fottí zon ham goródde óibo, bolke fottí zon ham goródde óibo. Fottí zon ham goródde óile akeri mokam foijjonto ki nai? Akeri mokamor mazé moot asé de, insán zedukkún asé duniyair mazé, beggúnor moot asé de. Añárar Doktor Wakar sáb, DG sáb, añáre kessú gorí no faribá, DG re kessú gorí no faribá, DG re lariyó no faribá, DG re kessú gorí no faribá, ibá añár, e ariyó lai no faribá. En hoitó de manúic Allaye logi de none. En hoitó de none. Tui uggúa hom maincór manúic. Fet bóri bát no hái no zano, sana bettá. Tui uggúa beça. Duniyair matá zai zeçé. Kiyóre giyé kiccú goríbolla loot no fa. Héndilla ekkán zagat zaiyóre. Akiri anjam foijjonto foóñsi men hoddé. Incáallah. Añár koume azad saádde. Añár decót táiye. Añár koum mani aññí óite cúru gorí añár baf, añár lota guccí, soiddó guccí, cíñor foijjonto gorí. Azad saádde. Azad, kaferottú azad ói. Moot, añáráre kafere no marok ar. Héndilla saádde. Héndilla saádde óile, tóile koum híbar mazé beci. Tétala, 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 tétala háite háite ehón generation zibá asé, híba mozbut. Híbare báñibar zu nái, Allaye taráre kamiyab rakók. Éçe hodún sodor bodor goródde, ar gua, bar gua, zar gua, sor gua, bor gua, héndilla ya. Bolketor dhoil. Hondilla? Óile intu oçé giyé báiyoré, hintu eçé giyé, intu oçé giyé, intu eçé giyé, intu eçé giyé, ya gor zamai aicce, ya noóile endilla, noóile baf endilla, noóile ma endilla, noóile guccí endilla, ei in hodún sede beder héndilla in gorédde. Goríbar nái, óibar nái. Azadir háwa faille beggúnoré dilo. Azadir háwa zodi beggúnoré di faro dóile, bas. Nisinta táko. NUG r manúic, NUG e fit goríyoré decór mazé, ene, NLD r manúic, Doctor U Win hoódde íte France ot. Doctor Zower Su hoódde, Zower Su hoódde íte yó France ot zaiyóre sára loi goi. U Win hoódde íte yó France ot zaiyóre sára, hottóttor minister ókkol France ot zai, uikká zai, uikká zai. Kiyá tará zagat te settle ói diya. Kiyá? Ham yián dui sair fañs bosórot óibar nái. Honnán ziyán Bormar bútore óiye ehón, NUG, PDF, CDF, LDF, Bormar dui sair fañs bosóror bútore óibar nái. Toi dui sair fañs bosór manúic uggúa ek kacot tái fare niki? Tita wa agobore, yiántu zai mati fare de. Hétolla manúic ín giyói de. Asé de íno zargói de. Ne, asé de íno. Ítara endilla óibo de hoi fari, age lota bekkúne passport tasport beggún nal gorí aijje. Beggún, beggún, beci maincé. Hín an bóut zin ledher fedher asé, íne no goré de. Kiyá híne no sine ín, hoi no fare hoçé. Kiyá añára tuwa ma dengi tabbe gorar mazé. Ene, héndilla bono, decóittare azadir háwa do. Faida óibo de bekkúnottú yiánor mazé. Uinno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.